Bapa' Èbhu sè padâ raddhu, sè padâ molja tor padâ parjhughân. Nalèka bâkto malem mangkèn, Èngghi ka'dinto sè molja Bapa' Khalifan, jhughân Ibu Khalifan, ponapa polè dâ' bhisan Bapa' Sujib jhughân Bu Sujib jhughân Bapa' Sana. Komantana. Sajir. Ka'dinto ana' pangantan sè bhâdhi ètèmang, ana' Devi Ernawati jhughân Andi Sucipto, Wahyudi, Khalifah, Diana, Mustafa, Randi sè bhâdhi ètèmang. Nyo'on èdhi kong-langkong dâ' pihak famili, keluarga, bhisan dâri Bapa' Sujib, Bu Sujib jhughân Bapa' Sana, bhisan Bapa' Khalifah, Bu Khalifah. Nyo'on èdhi kaulâ. Ana' bulâ, na' Devi, jhughân dâ' ketika Andi Sucipto. Sanontonna dhika ètèmang bulâna, ètèmang bulâ sè ghântheng. Ana' bulâ Diana, ana' Andi Mustafa. Napè polè dâ' ketika Devi jhughân ana' Andi. Nessa'aghi niyadda dhika, apangantan na' dhika ajhâr-ajhâr, eppa' noro'. Ajhâr-ajhârna dhika bân lakèna. Ana' Devi jhughân Andi. Saè jhughân ana' Khalifah Diana, ana' Mustafa sè ghântheng. Wa' bhisan Ibu Suci Paksana, bhungana bhisan. Malatè sempel saranca'na, kalongan kalè'èr. Andi' lakè patoro' oca'na, ollè terrang saahèrra, na' bulâ sè Sè molja Bu Sapuri jhughân Pa' Wahyudi. Napè polè Bu Wahyudi ana' bulâ. Ngessa'aghiyâ dhungan pottrana. Na' Ernawati, Andi Sucipto, ana' Wahyudi. Pamintana dhika pon ètorotna, minta putra pamili sè bhâjhir, sè bhâjhir wa' patè ajur. Nè' bulâ Dewi Raddhin Andi, ana' bulâ Andi Ganteng, Khalifah Raddhin. Apa ngènten dhika èjhejhâr è panggung putra pamili ghi-naghi? Anèka Bu Faik padâ ngèrèm, Bè' Jamsari wa' ngèrèm dâ'-kadâ'. Nèka Pa' Arep bâliyân dhungan sajuta. Bu Wahyudi. Dewi Ernawati, Andi Sucipto, Wahyudi labân Khalifah, Bu Sutina. Ana' Diana, ana' Mustafa, Bu Sutila, bân ana' Randi, Randi. Ayana Elita, wa' dâri Tambuk Mama Elita, bâliyân 2 juta tantona, mon padâ kompak-kompak. Rowa Johan tantona Pa' Rafi, mamana Ferdi. Bâliyân dhungan 400. Bu Supriyadi nèko ponongghâ. Ayana Helita, Mama Helita, bâliyân 2 juta. Bu Sapuri, Bu Sutila. Anèko pon dhungan Bu Sutila, Pak Sutila, dhungan sajuta Bu Aja Devi. Nèko Endri, ponapa dâ' ngèrèm Bu Etta? Anèko dâri Tambun padâ kompak Bu Etta. Sakalangkong Bu Etta, paparèngnga Bè' Jamsari, rowa Pa' Ris Pa' Tèngghi Imam, anèko sombhângan Bu Emol, 1.500.000 Pa' Rika. Ana' bulâ Devi. Sampè' polè jhughân dhika andi'. Bilâ ètèmbhâng mara anèkona, sè sabhâlâna tantona aserrosan. Lebbâlâna anèka bânnya' ongghu, ana' Diana. Anapè polè jhughân dhika Randi. Malèrè sajir. Senneng ongghu bilâ mara anèka Ka' Sajir, bilâ mara anèka. Wa' bâdâ ka Jemparana bâdâ. Hei! Rasa bhunga tadâ' padâ, bilâ ngabâstika ajhâjhâr ghi-nèngghi. Èkanèyat pon èkasajjhâ, madhâtengnga putra famili sè bânnè. Kaator dâ' wa' Ka' Sulaehana, wa' dâri Lentut. Ngèrèng ongghâ, ngèrèng ongghâ Ka' Sulaeha. Bu Muhammad, andi' kembalian 2 juta 200. Sadhâjâ tana dhika padâ tèbâna. Èkanèyat lambâ' molana, lambâ' molana. Tapè polè, Bu Elita andi' kembalian 2 juta. Makompol sadhâjâ para la-bhâlâ. Mon anèka dhungan Mamana Dewi, along-polong rasa samporna, along-polong rasa samporna tarètan. Ka' Sulaeha soro ongghâ, wa' dâri Lentut soro ongghâ jhâuna. Ana' bulâ, ana' Wahyudi, napè polè ana' Khalifah. Sanontonna dhika èjhâjhâr ènangghâ'aghi putra famili ana'. Bilâ patèngghi Imam Bu Tèngghi Ernawati Bu Aisyah. Tantona ma' anèka pon padâ nopana. Mon ghânèka Patèngghi Imam, Bu Tèngghi Supriyati pon padâ ngèrèng. Tor jhughân dâ' ana' Randi, napa polè ana' Mustafa. Na' Diana pon padâ bâdâ. Napa polè ana' Andi? Kaator nè, wa' Pak Tegi, wa' Pak Hanif, dâri Tambeng padâ dâdâ. Tor jhughân dâ' Bapak Tenggi, Pak Tenggi Imam pon marè ngèrèm. Mon anèko nè, Pak Kampong Topèng, dusa nonton nèka pon ongghâ nèka pon ongghâ Pak Kampong Topèng. Napa polè Bapak Devi Ernawati, sanonton pon padâ bâdâ sè kendhâng. Nèka sombhângan Pak Holil 8.500.000, Pak Holil. Muda-mudi, daripada ajudu pasta. Napa polè ana' Diana Mustafa, ana' Randi. Ta' mellas dhika, ta' mellas na' kamantan. Pon ètèmang è putra pamili sè bânji'. Nèka Bu Imam, nèka akarjâ'â. Dhu madâtengnga putra pamili è taon dâteng. Sa'at angkona, angkara angko, apa angkona pon ètèmang. Nèka Pak Holil nè nyombhâng obâng 8.500.000, 500. Bânnya' ongghuna, ana' muda rèya sè Mon karowa Pak Kampong Topèng. Patoro' oca' dhika dâ' lakèna. Patoro' oca' dâ' rèng seppona kong-langkong dâ' mattowana. Ana' bulâ rèng sè ghântheng konten. Pak Tegi Imam, ongghâ polè. Yantosa Pak Tegi sampèyan. Yantosa. Nèka Pak Rosina bân Ibu Rosi. Anèka, ampon ngèrèm Pak Rosi. Ibu Rosi, Pak Engko' sombhânganna dhâri Pa' Holilna, bânnya'na ma' 8.500.000. Pa' Holil bâdâ ongghu. Kaator dâ' dhungan Pa' Rosi, Bu' Rosi, èyatorna sampèyan ongghâ. Èyatorna ngèrèng ongghâ Pa' Rosi, napè polè Pa' Wahyudi sè ghântheng. Sulaehana, engko' ngèrèma, anèko pon ongghâ jhughân Anggraini. Nèka Bu Ati nyombang sajuta soghi, tantona ma' dhâri èstona, dhâri èstona. Mon karowa Pa' Sulaehana, kalambhi batik Sulaini, nèka pon ongghâ. Najjhân sajuta, Bu Hati ngèrèng jhâ' kopalak. Kaadâ' Pa' Sulaeha sampèyan pon kaadâ'. Pangantanna nèka pon ajhâr-jhâjhârna sè sabâlâ. Kaadâ' Pa' Sulaeha, sampèyan kaadâ'. Nèko Pa' Imil jhughân Bu' Imil dhâri Tambeng. Nèko sombhângan roko' Surya satu ebbal. Par. Bo, bânnè roko' malolo nè. Nèko roko' sombhângan sèttong ebbal ana' bulâ. Roko' satu ebbal Ka' Sugi. Tantona pon ètarèma rèng molja. Nèko Pa' Asina, nèko pon ngèrèm na' pangantan. Dhu Pa' Sulaehana, nèko padâ ngèrèng. Sananta pon padâ apolong, Pak Eris pon padâ ongghâ. Mon anèko Pak Surinat, Pak Yoga si Jala Sutra padâ ongghâ. Tantona pon padâ èsto, dâ' pangantan, dâ' pangantan. Yoi. Goyang terus. Lanjut, yuk, musisi, nggih, tenang. Iya, iya, iya. Ayo, Pak Andi, ayo, Aziz. Pak Aziz. Ayo, Pak Aziz. Pangantanna ponè tèmang. Kaulâ mojhi tarjudhuwân. Sè akarjâ tarontongan. Putra famili Burana Sulaini. Pak Wahyuni nèko ngèrèng. Bu Wahyuni, tuan rumana, Ardi Ayana Ais. Ruang Pak Aziz calon karjâ. Anèko jhâmi tantona padâ ngèrèng Ardi. Lapanana padâ ngèrèng. Tantona pon padâ èsto. Mas Yoga Jala Sutra. Tantona pon padâ samporna. Bilâ ngabâs pangantanna. Dhungan Mas Yoga, anèko ma' Jala Sutra. Sanonto pon èkaburu. Mas Yoga, ma' Jala Sutra. Pak Tegi Imam. Sanonto pon padâ bâdâ. Lapanana padâ ongghâ. Tantona pon bhunga sadhâjâ. Kalong-polong cè' sennengnga. Èngghi, korang torè, tenang. Yo, pamarè jârèya nyompèng èllu. Yo, ya, Dek, pamarè nyompèng èllu. Mara ghântèyan, pangantan apa toju' èllu. Ini, Sulaini, tuan rumana sè kemma? Padâ. Orè sè seppo. Essa ta' èngghi, Bu, ghi? Sampèyan mangkèn. Lho, Bu. Essa kan pon niyaddhâ? Sip, Bu, sip. Kan raddhin, ya. Essa, kan ko' 300 la, Kak. Hah? Kan ko' essana 300. Iyâ, Bu. Napa essa ajunan nèyatta pangessana aparènga saponapa rèng molja? 50 essa, 100 essa. Sè lebbi essa 150 na'-kana'. Pangessana anèko pon marè majâr. Kabulâ 300, Sulaini ta' mènta'a polè. Bu Sapuri, pangessana bherri' 300 ka Endri. Anèko pon Pak Wahyudi arassa. Èantosa ajunan mè' pangessana. Entar, Ka. Èantosa pangessana sareng kaulâ. Tantona samangkèn pon padâ labâ. Apol-kompol, apol-kompol padâ bâdâ. Rowa Mas Gani, wa Mas Doni nèko Ardi. Ghellâ' Mama Robi, Bu Hartono, Bejjong Sari. Ardi ayana Ais, anèko pon padâ kompak. Pak Asis ghânèko calon karja, tantona ma' dâri Sahara. Mon anèko, anèko Pak Tanggi Imam. Ngèrèng ongghu, anèko kalambhi mèra Pak Tanggi. Calana cellèr, sanonto ma' bâdâ dinto. Ajhânjhi ma' jhâ' apangara, sanonto pokok pon senneng. Pak Tanggi Imam, anèko Pak Tanggi Imam. Pak Tanggi Imam, kana ma' asaro senneng. Wa bâdâ, bâdâ ma' ayana Ris. Ayana Ris sanonto asaro senneng. Pak Tanggi Imam, anèko ma' kè' pasrana Sulaini. Angangghuy kalambhi, anèko ma' bârna mèra. Orèng ngalèp, anèko ma' èghântèngan. Apes-apes, acara tadâ' usuna. Anèko, anèko Pak Tanggi Imam Rosi. Buwâ' Ka' Rosi, anèko si rambut api. Oh, oi. Pèssè ngalè', judi kama' pon èsolor Ka' Rosi rambut api. Anèko polong bân bulâ Ka' Rosi. Dudu polong bân bulâ. Angghâini. Anèko Pak Tanggi Imam. Apolong Ka' Rosi si rambut api. Mèghâ bâgi sè laèn, Lè'. Mèghâ bâgi, Lè' Heni. Mara bâ'na tanya buru marè apa ngessana bâ'na tanya. Engko' marè la, Ka'. Iyâ, bâ'na marè sè laèn. Lè', kabâlâ sajir soro ontalè 50 bhâi, bhâi, Lè'. Empèyan, empèyan è bâbâ parèngè. Sajir, sajir, bhâi, sajir. Marè, Ca'. Sajir, bhâi, la mesti. Iyâ, marèna èkowa. Oh iyâ, marèna, marèna. Marèna apa, Ji? Iyâ. Marèna sebu. Laguna. Iyâ. Hah? Iyâ. Lagu. Ayo, nyanyi lu. Buah dada, kan? Buah dada. Saos. LDR. Berbeza, berbeza. Apa can Sulaimi, Jin? Ayo, Devi, sè ajogeta, Devi. Ayo, Devi. Korang, Devi. Bârâmma? Ca'na Heni. Mokaso, jân ghi'. Tanya ghi, Lè'. Hah? Hah? Korang ghi'. Usah, Bu. Hen, Heni, apa kesan terus tadi? Engko' marè la, engko' mènta ta' èberri' polè, jâ'. Bâ iyâ, bâ'en marè sè laèn, sè kalèma rè, Lè'. Pangessana can Bu Wahyudi. Marè la can 10 ghellâ' rowa la. 10. Iyâ, mon 10 essa ghi, iyâ, kèng essa saparo, Lè'. Jârèya, Ka', mènta ka Bu Sapuri, Ka'. Bu Sapuri katondu, jârèya. Dhu, ma', sial. Bulu, Lè', nyetthok, wagi nyetthok, gitu. Minggu. Ngèrèm, Bu Wahyudi. Pangessana aparènga saponapa? Tantona ma' saè kèdhân Sulaini. Dina laon, Lè', pola, pola parajâ rejekkèna. Jhâ' nya'-bânnya' ta' osa 150 poko' bâdâ. Enten ta' larang mangkèn kaulâ ngodâ. Tekka' 20 poko' bâdâ kana. Tèbâng tadâ'. Bân Lè' mènta ka ngoca', Lè'. Bâ coba langsung ini. Bengkok, ghi. Iyâ. Mènta ghâllu, mènta ghâllu. Coba langsung. Pangessana nèko ghi' nyetthok. Kan bhender, Ka'. Ambu lu. Lah, bârâmma? Apa pangessana nyetthok? Nyetthok. Arèya ghi' ngala' wong sè nengko'. Nyeddhuk bânnè nyetthok. Ah, lopot, yâ. Nyeddhuk bânnè nyetthok. Oh, soro nyanyi, bican mon mènta pangessa. Oh, arè mon nyanyi sè nyanyi bâ'en, sè laèn ta' nyanyi bâ'en sè berri' rè ghun, yâ. Alah. La burung, la jhâ' tabu jhâ', ini yâ, pèra' bun mololo. Kasteng kok. Pangessana aberri'a saratosan, Ka' Hendri. Èngghi, 100. Ta' mungkin, ta' mungkin, 50 mon ghi'an. Bisa. Jelas. Positif. Bu Wahyudi nèko pon ngèrèma. Pangessana tantona ghânèka saèkeddhân Sulaini. Jhâghâ, Lè', jhâghâ. Pak Wahyudi nèko katondu. Ya, gini. Yuk, nyanyi. Bu. LDR, LDR. Pamarè, can, lu, Lè', pamarè, lu, Lè'. Iyâ, soro nyanyi, can, mon berri'. Ta' ètebbhu bi' sajir, sajir. Empèyan sajir parèngè. Sajir parèngè. Yu, engghân, Yu. Kaulâ bâlâ'â. Empèyan mon ta' tong-ontong, ta' èghendhengè sajir. Empon, parèngè. Apa berri' karo but sajir malolo 50, boy, maksud. Hah? Adâ' janjir bualan. Ta' bisa. Arèya bhender ca'na sè Riri, ta' nyaman semma' ka kobhur. Ini satos pahe mantan pèra' Heni malolo, lè ghellâ' nata' bi' sekali. Kadhi ponapa? Cokop. Kadhi ponapa? Cokop. diakhiri dengan bacaan sholawat, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina wa Maulana Muhammad. Acara tèmang mantèn ècokopaghi ghân ka'dinto ghu saos. Sobung Bapak Ibu tuan rumah sakeluarga, kong-langkong sahabat Putra Family, èatorraghi dâ' sadhâjâ para la-bhâlâ, salaèn ngatorraghi syukron kasira, ngatorraghi sèbu sakalangkong atas paparèngèpon, malar moghâ paparèngèpon ècateddhâ amal sodako sareng sè maha agung. Pamojhi dâri dhân kaulâ, malar moghâ ana' pangantan sè pon ètèmang è nalèka malem mangkèn èparèngana jhudhu bhâris fid dini fid dunya wal akhirah. Manabi kèngèng pottra, kèngèng pottra sè soleh tor soleha, toro' oca' dâ' rèng seppo duwâ'ân, aghuna bhâdhi bhângsa bân naghârâna. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shalatu sahabati Rasulillahi jum'ain walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu alaihi wa baraka alaikuma wa jalla alaikuma bi khair. Allahumma salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fir rizqi wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wa najatan minan nar wal afwa indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.